Joshua bung riat na tin lalpan Joshua ne na hlau su la zam hek su ral kap mi zong zong I ne na hruai langin thola ai khua han kal ro ngai te ai kholal le ami te le a khua le aram chu ikuta kapeto e Jericho le anlal chunga iti angkhan ai khua le anlal chunga po iti don nia ralak le rante chau chu nangma ni puala neyang cheu khopui chang rutur atnung lama dang che atia chuti chuan Joshua le ralkap mi zong zong chu ai kholama hankal tur chuan an thok ta a tin Joshua mi chak huai sen sing thum athang chuaka zana akaltira an hena ngai te u khopui hnung lama khopui beiturin chang ruang cheu khopui atanga hlataka chuan kal suula in pe rengin omngot mairo tin keile ka hne na ho zong zong chuan khopui chu kan ron nai anga tin heti hi anianga ama ang boka minron beitura an lo chua vele an ma a kan tlan chia anga ti chuan min turin an lo chuak anga khua ta thui fe kan thlem chua thlengin an ni chuan ama ang bok khan kan ma a an tlan chele ta le an ti don nia ti chuan an ma a kan tlan chia ang ti chuan chan ruk na ta in lo chuak anga khopui chu in la don nia lalpa in pathianin in kuta apedone tin heti hi anianga khopui chu in lak vele khopui chu halang cheu lalpa thuang zelin in titurani ngai teu thu ka pek to cheu hi ti in thu apea tin Joshua chuan akal tir ta a ti chuan chan ruk na hmuna chuan an kala ai kho thlang lama Bethel le ai kho inkara chuan an oma Joshua ro chu chumizan chuan mipui te zinga ariaka tin Joshua chu zing taka athova mipui te chu akai khoma tin ama le Israel ho upa te chu mipui ho ma a chuan ai kholama an han kalta a tin mipui ho zong zong an hne na ral kap mi omte chu an han kala an han naya khopui bula chuan an han kala ai khomar lampanga an han riaka ai khua ne na anin kara chuan ruam aom tin mi sanga lai ashuaya khopui thlang lampang Bethel le ai kho inkara chuan achan ruk tira chuti chuan mipui khopui mar lampanga sipai hote tran mun le khopui thlang lampanga achang rutu te tran mun chu anhan ruat fela tin Joshua chu chumizan chuan ruam lai taka akala tin heti hi ania ai kholalin chu chu alo mu vele man mo takin zing taka athova chumi khua ami te chu ama le a ho te zong zong nen amun ruat araba zona chuan Israel ho te chu beiturin an chuak ta a nima sela khonung lama chuan ama beiturin an chang ruti ashelova tin Joshua le Israel ho zong zong chu dolta ni om takin an oma thaler lam konga an tlan chiama tin khopuya om zong zong chu an ma ni turin anin ko khoma ti chuan Joshua chu an uma khopuya ta chu thui fe thlem chuin an om ta a tin ai khua a le Bethel khua a chuan Israel ho te lo chu pakhat ma an om talova khopui chu kharlovin an chu asan tamaya Israel ho te chu an ta a tin lalpan Joshua nena I feiken kha ai kholam hoin lekro ikuta kapedon ania atia ti chuan Joshua chuan a feiken chu khopui lam hoin a han lekta a tin chang rutu te kha an omna ata chu an lo chuak thuaya akut
ahan pharvele an tlana khopuya chuan an luta an lata a tin khuwa chu an hal ta thuaya tin ai ho te chuan an hnunglam chu an han thlir chuan ngai te khopui chu van lama khu chho ngut ngutin an hmuta a khoi lam ma tlan theina reng reng an nei ta lo maya ti chuan thalera tlan te khan a tu te chu an ron do let ta thunga tin Joshua le Israel ho zong chu chang rutu ten khopui an laka khopui khu chu a chho ngut an han mu chuan an let le a ai ho te chu an thatta a tin midang te chu a beiturin khochunga ta an lo chuaka chuti chuan Israel ho te chuan an kar che ta a then a le lama an oma a then a le lama ti chuan an thata pakhat ma zuwa le chua reng reng an nei lova tin ai kholal chu anungin an mana Joshua hnena an hruaya tin heti hi ania Israel ho te chuan ai khuami phula zong chu thale rama an va na hmuna an tha zo a an za khandaya an tha chimi vek nu chuan Israel ho zong chu ai kholama an kir le a khandain an han beya tin chuminia thi zong chu a meya pain singkhat le sang ni an ni ai khuami zong chu Josuan a feilek na kut chu ai ho zong ati boral der ma lo chuan ala thasi lova lalpan Joshua thu apeka ti tur ati ange khan chu khopuya ran tele ralak te chau chu Israel ho te chuan an mani puala an neya chuti chuan Josuan ai khuwa chu a hala kum khuwa atan leiponga asiama tun thleng hian ti triaw alo nita tin ai kholal chu tlai thlengin thinglera akhaya tin nitlak donin Josuan thu ape a ti chuan aruang chu thinglera ta an la thla a khopui kul kong kalu na an paya achunga lung an tiang vum thura tun thlengin ala om ebal tlanga dan an chiar chuak tin Mosia dan le khabu waziak to angin lalpa chi alo Mosian Israel tha te thu alo pek to ang khan Josuan ebal tlanga lalpa Israel te pathian tan mai cham lung cherlo tu ma in thira an la cher ngai heklo mai cham asiama chuta chuan lalpa tan halral thil hlante an hlana remna in thoin an in thoya tin chuta chuan Israel tha te ma ngeya Mosian dan aziak kha lunga te chuan aziak chonga tin Israel ho zong an upa te le ho tu te an rorel tu te nen Levi chi pui thiam ho lalpa thu thung bom zon tu te ma a bom le lampanga chuan namdang po sumirama piang po an dingza veka azad ve chu gerizim tlang panga an oma azad ve chu ebal tlang panga an oma lalpa chi alo Mosian Israel ho te chu mal an som sak phot tur ani ti thu apek to ang khan tin chumizo chuan dan thu zong mal som na thu le an chedon thu chu achiara dan le khabu wa chuang zong ang kha Mosia thu pek zong chu Israel ho pung khom zong le mei chia te le no pang te le an zinga namdang cheng ve te hriata chuan Josuan chiar lo reng anei lo